Otuz yedinci, otuz sekizinci yıllarda Qırımda bek çoq ziyalılarımız qurşunğa tizilgen edi. Tabiiy ki, olarnıñ qadınları da, demek, Vatan haininiñ ömür arqadaşı olaraq, aile azası olaraq bir yerge qapatılğanları bellidir. Ve hatıra kitabını açıp baqıp, anda hatıra kitabından men bir on eki, on üç qadınnıñ ismini, yani Qırımdan anda alınğan qadınlarnıñ isimleri, Asan Sabri Ayvazovnıñ ömür arqadaşı Olga Vasilyevna Ayvazova, Zera Aqçoqraqlı, Abdulla Lâtifzadeniñ ömür arqadaşı Regina Zayonts, Regina Lâtifzade dep yazıla anda, dıvarda, Fevzi Musanifniñ ömür arqadaşı Halaycı Ediye, Bekir Çobanzadeniñ ömür arqadaşı Ruqiya Abdullina, o, o da Bekir Çobanzade Bakuda qurşunğa tizilgen soñ, o da o lagerge alıp keline, beş yılğa qapatıla. Menakova Acariye degen qadın Harcibiye köyünden 37, 38 seneleri degil de, 42-nci senesi antisovetskaya propaganda içün yaqalanıp, on yılğa qapatılğan. Ve o qadın avgust ayında lagerge kele ve üç aydan soñ o lagerde bu meşaqatlı azaplardan dayanalmayıp öle. 68 yaşında qadın. Memorial müzeyge kirgende meni öyle bir deşet duyğusı sarıp aldı. Men, çünki anda müzey hadimleri, müzey memuriyeti er şeyni olğanı kibi köstermege tırışqanlar. Baraklar, bu tel qoralar, qadınlar nasıl şaraitlerde tutuldılar, nasıl sorğu etildiler ve o qadınlarnıñ o lager içinde neler yapqanı, birisi resim sızğan, birisi nağış nağışlağan. Şu lagerde tutuqlanğan qadınlar beş yıl, altı yıl içinde, meselâ, ne bilmeyim sizge, biñ, yüzlernen kiçkene balalar doğğan. Qaydan o balalar doğğan? Yani bu qadınlar epsileri anda zorlanğanlar, olar tecavuzğa oğratılğanlar. Ve o balalarnıñ endi bir taqdirini baqıñ. Lager olğan yerde şusı, ne deyim, aqılğa zarar bir şey, anda şimdi Çerömuşki degen bir mikrorayon qurula eken ve endi mikrorayon ep kenişley, çünki qasabanıñ ealisi öse ve aytalar ki, ekskavatorlar çalışqan vaqtında anda oba-oba kemikler tapıla. Yani o qadınlarnıñ birisi bir ayrı mezarlıqqa kömmegen, olar episileri bir çuqurıñ içine o balanı kömip.